Aprangse KARDOM kadukawe Karbitesh 2.0 YouTube channel long kilangara do an fans tame lapen pinia bangke nili nali tuma fan CTET exam APHUTHAK labangso video long na than pachini ponikpo nali tum dongsi labangso exam ki tok don jining hang pulte labangso video ki cheng pen ki jut an lang egon lapen labangso video stame nali tum ko an ma share un nali tum share pon egon lapen puthot nili nali tum phan giveaway lam nang than pachini pon thu ekpo giveaway labangke kadukawe pen ke hai bang aphai lake bang photo bang phopen bahini bangke nang contact eglo lapen bangke thoma bang nang contact egelang lasinali tum prabjin pen nang contact egon piniang bongamat kali pulotang tinili anut kapre ga fan nili automatic comment pikar long pen nili comment choice ikpo lapen nili hodak kapre ga fan pi ikpo lase nali tum fan tuning ri alam thebana puela prabjin penali tum nang contact egon tangte non pathiek pen labangso CTET exam APHUTHAK le chithan pononang lapen lang pononang tangte non pathiek pen CBSE CTET 2023 director 24 APHUTHAK le dak chithan pononang lapen ladak tok pona son anili nali tumhana than pon eje pan bori pon ek poda Central Board of Secondary Education mate CBSE hin pesta meda official notification bangai publish ponlo mate release ponlo lapen Central Teacher Eligibility Test mate CTET January 2024 labangso APHUTHAK lase ningkhang abang fu abang pitun nali tum jongsi apply don jining hang pulte nali tum apply don ektame CBSE will be conducting the Central Teacher Eligibility Test in the month of January 21st 2024 20 languages in 135 cities at the various examination center spread across the country nasida kaduka wepen 135 cities long labangso exam bang padu ponikpo lasining kehang abang fu abang pietum nani tum jongsi labangso CTET tok don jining hang pulte nani tum online apply don paper biko jalala non ba labangso overview da lang polonang examen labangke Central Teacher Eligibility Test mate CTET putapupu January 2024 forman lapen the name of board bangke Central Board of Secondary Education mate CBSE lo lapen dak number of CTET edition bake dak non la 2024 an bangke dak 18 edition an le iglo lapen date of exam bangke January 21 2024 se da exam and ponpo type of exam labangke offline sinanitum exam bange tokdam ignangpo lapen Assam along labangke exam center kapado ponji labangke Dibrugarh Guwahati Jorhat Silchar lapen Tezpur lapen nalitum CTET jong si unlo pulte labangke lifetime nalitum certificate long ikpo lapen application mode labangke online sinanitum apply ignangpo last date of submission of application 23 November 2023 si last date lo lapen nalitum la official website nalitum la screen long tag pon long exi https://ctet.nic.in labangso website long download pulte nalitum kadakstame klardak mate details salam manalitum arju long ikpo lapen puthor lang polana eligibility criteria of CBSE CTET exam the maximum education qualification for appearing in CTET are the notified by NCTE hin pensi NC dak eligibility bangke nanitum langdam ingnangpu qualification labangke langdam ningji labangke adin nanitum labang so website long dam pensi langdam ignangpu lapen dak stame tokpon iklo class 1 pen class 5 mate primary stage ananitum labangso post mate labangso level ans nanitum apply the nipul dak senior secondary kiondanang po 50% marks lapen dak pera an ki tok pondo nanitum ladak bang lang pon ingon ko PPS on sikinang jima lang pon pami ikon lapen class 6 pen class 8 an afarman labangke graduation unang po lapen 2 years diploma elementary education nang tonang po lapen dak 50 marks an long nang po lapen first year bachelor degree B.Ed son penan andak kitok pondo la high details banili nang li teman than la pun edat po penan dak ding dolo lapen lason la application fee bang lang pono nang jong nani tum apply igwegi pulda labang so article la link kali pulda advertisement alo mate notification alo stabe nili nani tum hanang send ikpo telegram channel lapen whatsapp channel nali tum dampen humri dam igo lapen non
Patiak pendak application fee lang po na application fee bang nason general pen obisi tum phan bang ke paper 1 pen paper paper 1 per month lake 1000 la pen paper 2 bang ke 1200 analitum pig nang po la pen SC ST PWD candidate tum phan bang 500 paper 1 la pen paper 2 la bang ke 600 and pon po nason lo lapen kay fly ni process bang nason nalitum official website lang dam nang po dan nalitum aprang si registration po aprang nang po registration dat nalitum personal details education details nalitum fill up nang po photo signature nalitum upload nang po documents ang mukha nalitum upload nang po lapen application fee nang pay nang po pay igdat lopol nalitum submit bottom tag lang hadak ber ikpen nalitum submit nang po kijulsi nalitum labangso application na form nalitum print out igdat nang po nasona lapen dead lang po lanang dak 3 November message cheng pon lo last day dak 23 November lapen admit card kipi labang ke 2 days before the day of exam je aprang ni tha phit aprang pen CPET po admit card bangke lapen date of CTET exam labang ke 21 January 2024 si and pon ekpo lapen nang litum jong sila bang so article long lang iklo put nang litum apply links tame dak pen long po labang so dim nang litum ber igo click here dim ber igo click here long ber that dak central teacher eligibility test labang so website dak chingpu ikpo lapen nang litum jong si aprang ta labang so website along nang litum ID password double nang litum application number lapen password security pin bangkela nanitum la screen long tek pon pola ber ik pen nanitum dak pen sign in pon ik melo jong sinon akimilang pol nanitum la athak tek lo new registration la bang option nang litum long ik po la pen la pu application form nanitum CTET January 2024 la son tek pon long ik po the new registration adim ber igon new registration adim ber ik dat nanitum dak 3 option नहीं aprang si registration nang po lapen application form chingpo ikpo lapen fee payment anote nanitum labang so process bangai complete pon ikpo lapen ingson kapachini alam testa meda kado kave tok pon thailo kan ana fee sineng ma lapen koson son ma image ka upload नहीं documents ka upload नहीं size dak tok pon thailo kado kave jong selahai langpon ik thailo pulodang tinanitum labang so terms and condition dak la box ti labang so din nanitum ber ik nangpo dak nanitum la black color pen dak already ber lo pulte dak tik do pola pen nanitum la ber thek long ikpo click here to proceed labang so din nanitum ber ik nangpo click here to proceed dim ber ik dat puthot dak chingpu ikpo dak non application of form chingpu ikpo application form candidate name lapen father name mother name date of birth gender identity type banani tum ber igo lapen voter ID ma password bank passbook photo ration card lapen kapre driving license son staminani tum pidun ikmila lapen voter ID na jongs nani tum select pon pulote voter ID select pon pulote dak loading ikpo labang so dim nani tum voter ID number ber ikna po ID identification number lapen contact details bang kanali tum premise and number lapen name sub locality lapen locality country state lapen district nani tum select ikna po pin code email address confirm email address mobile number confirm mobile number landline number lapen athaga address an pen jong si chingbar lo pulte la permanent address में सिंग बाला पते ता present address labang sodim check box dui labang sodim nani tum berigo la labul to automatic la hail bang nani tum fill up nani la da chi fill up type la pen password nani tum pi na po password ki bi poneng si la bang ke nani tum ani screen la na piklang ek nani tum phone password ki bi poneng la bang ke afrang si dak nani tum amen pelote dak star ba has lason nalitum tok do napo 1 2 3 lason stamina nalitum bi igna po la pen security pin labang nalitum dak security pin da captcha lo labang ke labang so captcha nalitum labang so adim ber igna po enter security pin adim la pen puthot nalitum la submit thegloi submit option on nalitum ber igna po da ber ig dat nalitum photo documents upload na po documents upload dat
fee bang payment ik nang po fee payment da fit nalitum submit long ik po jalalo la pena prang process ba nili nalitum phanam piklang pon thekti dat po thema nili bang ka apply bagi finally muthela asap su nalitum phanam piklang on an bang nili nam piklang pon iglo la pen nili la skill non la ki jutsi lo nili notification alus tamina nalitum phanam piklang pon ji aphan por ipon ikpo la per screen on theklo nang litum la notification alo la da kado ka details tame dak pina tok pon iklo da hindi la pen english pen hini do english por hekte to la hindi por pan igon hindi por hekte to la english por ignang po la lo hini la notification alo bangke dak do iklo na litum la thek pon long ikpo da sila bang so video kan masero na litum sharing on ning khang abang fu abang fitum do tai karbi anglong stame pina ana bang fu abang fitum do ke kachar leng deng ki ong atum stame do igo da sinani tum la bang so video sharing igwe go la pen chethan non ning hang hang tum pa jog duna pipeline duna la sipinia video lang bang ni la anse kang ton pon ikpo domi thak me ka du kawe karbitis 2.0 youtube channel lang kilang ara do on fans tame ni lin pen kardom to change your